Yang side. Chwng tini phaimani hinkhe obono DGP ni bai malaina phaimani. Obo wngkha hwnkhe Saikot Talapatra, bo to Kolkata o thangwi romjakha. Aroni naitugwi romwi twi phaikha. Hwnkhe puilano jara a team thangwi romnai rokno to hambai no marikha chwng. Tini khwna bodoi kawano bo court o. Hwnkhe chwng obono naio, bahai ukil tong, bahai ukil. Bo ki sorkari ukil ba phatarni ukil, obono chwng jachai khainani hinwi malaimani. Obo hwnkhe saka sorkari ukil bo tongo, phatarni ukil bo tongo, ukil kaham kaham no tongo hinwi saka romjak hinwi nai. Phiya bo chwng obo naio, jahate bo ta yokthung, bail ta manthung. Tangwi bail ta manthung himale, jebabe chwngno bo bwrwirokno porjonto yakaliya Chinese aunty. Je jagao bwrwi hinkha hinkhe bumani sonman ma rio. Jotto borokno oswikar khai manglak bwrwini oksingni achaiya hinwi nai. Je bo bwrwini oksingni achaiwi bumano sonman rinani rwngya. Je bo media ni, media hinwi nai bo niji obo bo gosio. Kintu media ni bukhuk tei obo mwchangya hai se. Bo sudu bwrwi rokno, bwrwi rok simiya. Bo oro chini Maharaja no bo yakar liya, chini Rajmata no bo yakar liya, emonki chini Rajkumari no bo yakar liya, emonki Tripura rajyo ni Mukhyamantri bono porjonto yakar liya. Omo hai khe je khuk sitra bai bo permani, obo bo to criminal se hai se, bo media ya. Jahate o criminal no bail ta manthung abo chwng naio. Chwng obono o ukil no, ukil jahate obono sothik bichar rithun abo phai sapai laima se. Hambai. Tamo saka hwnkhe borok? Borok bo sao obono, chwng sorkari ukil ni bade phatar ni ukil bo romkha. Karon chwng obo kaham khai chwng todonto khlainai, charge sheet khlainai, obo chwng jahate bo bini uporo onek wngko, mane dui tinta dara, dui tinta case tongo. Mane tamni criminal, hwnkhe buino kok sitra samarok, smuggler, bebakno tongo hai se khopjak. Hwnkhe aborokno borok todonto khlainai. Age norok TWF bai kwbangma jaga no thana ro je FIR khaimani bini borok case rwmani, aborok khe action rok khaijak, aborok se Abo bo swngkha chwng, hwnkhe borok abo bo nainai hinwi sao. Bo aphuru to nainai no hinwi sajak chwngno bo. Chwng oro o MCC o kaisa khlaijak, crime branch o khlaijak, Komolpur o bo khlaijak, koyekta jaga bo khlaijak tongo chini. Hwnkhe chwngbo khlaijak hwnkha hwnkhe aborokno bo nainai, hwnkhe tabuk teisa sapiro norok teibo jodi tongkha hwnkhe sadi, jemon drugs rokni chwng YouTube rogo nugo, drugs rokni kunu proof rok tongkha hwnkhe, drugs ni borok bo khlaimani tongkha hwnkhe norok chwngno abo rikha hwnkha hwnkhe chwng teibo nahatogo action, omo hai khe sao ta. Hwnkhe abo to chwng YouTube se nugo, chwng to proman to rimaya bla. Hwnkhe omo tei bini gilama case tongo, bo budoi yoglak asa khaio, hambai.